Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu pa-20 dung Trinitatis ima di tanggal 2 November 2025. Hata ni Tuhata na tersurat di buku Nehemia bidusada ayat sada rodi ayat 10 sada. Dohot topik ni minggu di tangihot debatado tangiang ni naposona. Tuhan mendengar seruan hambanya. Hujah hamba dihita, sonoma di dok hata ni Tuhatai. Omma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia. Masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongonau di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hanggiku rabdo di babawa sian Juda gabe hupauso tunasida pangalahon ni halak Jahudi akan namalua akan nateba sian halak na terbuang dohot pangalahon ni Jerusalem. Dungi ni nanasida matuau pasi-pasi ni jolma akan natinggal sian halak na terbuang marpardangolan gudang nasida diluati jala marhaurahon. Ainunga marbungbungan akapari ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi duku bigi baritai hudul maau laus tu mata angis margudopo ngau pola nania leling jala marpuasa au dohot martangiang dia dupan ni bohini debata na di surgo nikoma ia le Jahoba debata na di surgo hodo debata na tibul jala na sokal na toktong marningot pada dohot asini roha tuhalak na makaulongi ibana jala na mangaraduti akatonana. Say patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon na hutangyakon waing di adopamu borngi dohot arian mangodihon hala Israel akan naposomi huhut au manopoti akadusa ni hala Israel akan nahubahek kami do pako nang au nang pinopar ni damang nunga mardosa hami. Tung na marrohamago situtu hami marparulan do pako ala sohura duti hami tona aturan dohot uhum aka natinona homu tu si Musa naposom. Alai say ingot ma hata natinona homu tu si Musa naposom ujunani dokmu. Molo ditutuk kamu mardosa pasera hukum mahamu tutonga-tonga ni aka bangso. Alai molo mula rohamu tuau jala diraduti dohot diulahu kamu akatonakku nang tung sura naung abolong hamu saha rodi ujung ni langit sai papungokku dohamu siani jala mulak kamu buanokku tu inganan naung hupilit bahin inganan di guarhu akan naposom do nasida tongon jala bangsom naung pinaluami marhite-hite hagogoon godang dohot marhite-hite tangamu nagugo sahali. Ia le Tuhan, say patinggil mapinggolmu tu mangihot tangiang ni naposomon, dohot tangiang ni naposom, akan nalomoroha marhadiara tuguarmu. Say manupak maho di lakani naposomon sadarion, asa jupangan asiniroha au diadupan ni rajai, ay sitahu anggur ni rajai doau. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaun adong dosada komentar ni aka amanami mungkin di sodo nasida nueng nama bigi jam itu idok nasida songonon memang godang do topik ni jamita di bagasa sataunon namar perdumuan tu tangiang inna nasida rupani maceto homa itu tu amang maceto homa itu tu akainang itu artinya bahwa dua itu memang sampai detik ini masih bagian yang tidak terpisahkan dari hidup kita. Daktar sirak kita tangiangi sian nguluta. Imara sada nanaing dohonon natu hita molo maos mulahulak rupani topik ni minggui marperdumuan tu
tangiang manang namar tangiang. Artina dang bui marujung partangiang oni torus be rupani di bagasan parnguluota. Di hamwa kadamang doho dainang nunga bisa ada tugas na wajib hubikin marikod di hita laho martangiang. Tugas na wajib ikon inna rupani. Wajib martangiang, ikon martangiang. Dangadong sidaliata laho so martangiang. Nungatado di hatorangan ni turpuk episteli ima sia Jakobus 5 ayat 12 sahatu ayat 11 bahwa martangiang akamang doho taminang daksual bakatate. Daksual talenta na martangiangi. Daksual kemampuan ni alai soal kemauan do. Olo doho manangdang. Jadi sutuk tado rupani baka do na martangiangon daw. Soal kemauan do. Haulodo na martangiang. Alani ikon boido tabahin na martangiangi songon namangan. Tutu ngataboto molo didok mangan ngatatu sibe. Ikon boido songon ni tabahin na martangiangi. Pigahali mahita mangas sadari. Ikon lubisianima tabahin na martangiangi. Arong do namangan rupani sahali sadari, 2 hali sadari, 3 hali sadari. Arong do namar hali-hali doho na berkali-kali ate. Jadi namar tangiangi pe ikuboy do hupikir songon ibanota songon namangani maus ibanar holamangan doho inna ya memang ala butuh hita kan. Jadi namar tangiangi pe songoni alai unang gabi holan namar tangiangi sutung gabi salan non ikotong do mula-ulaon. Dungi ikoboy do muse tabahin na martangiangon songon na mga langubat. Dangadong jolma molonunga di leho dokter resek nubat itor sahali mangalang di bain. Molo do mati yati. Arong do aturan na rupani. Arong do sada hali sada, 2 hali sada, 3 hali sada. Pangatusyok kurupani kosongodi do tong na martangiangi. Dungi ikoboy do tabahin na martangiangon songon na marhosa. Abunek ta praktek ko ni ba mahita marhosa. Ba unak hosa-hosa ate, unak sada-sada hosana. Ba ikon beraturan do na marhosa o. Molo ngos-ngosan ngatong adok persoalan ni. Jadi na normal lo hita marhosa buti asa sehat. Songonido hupikir na martangiangi. Hamo kadongan taida majo muse hina argani tangiango di nguluta akai marupani nuaing nabui taputi hisia turpukon danga pala panguhalan taringot tu sejarah doho takal latar belakang di turpukobe si taringot tata di jami taon alai ahado hahonan di turpukon nuaing tu nguluta marpardumuat tu tangiangi ate. Na parjulu tangiangi do nambabahen sasahalaki gabe sukses. Ikot akui doi. Dada holan alani hamalo onna manang holan alani habuyonna asa gabe sukses ibana. Ikon tarajumi do guguni tangiang doi. Jadi akan sukses ima ala namar tangiang. Jala akasi partangiang nga pasti aka na sukses. Taboto do tahe bataki na berjudul tangiang ni dainangi sudido hita maboto yate. Tangiang ni dainangi ninna rupani diede na paroro tordiki manang di dia piau toktong do diramoti nang sipata sala au tartuktukau di lakaki dibuahko di tangiangmu inakku na burju tadeo manor rupani hudai na tonggi di parnguluonon ninna ibana hudai na tonggi di parnguluonon totu ala ni tangiang ni omak naidwi. Jadi hita pesongoni do molo naing dayon nyaka yanak kotai na tonggi di pangaratuani tangiakon. Jala hita pe molo naing dayota na tonggi martangiak kita.
Na pasti nakididok di baga saturpuk tahun di tangi hode batado tangiang ni akan naposona. Tangi honon ni Tuhan yang gusoyai tamar tangiang ada deh. Na padua hon tangiang ido ubat ni sahita. Jadi molo adong namar sahit unang jo pitor ubat dilului martangiang jo. Ay jo duhita lupa di si ay tor ubat dokter do talului daktu ha perjolo talului. Martangiang jo baru pe ubat ido hupikir urutan na ate martangiang jo hola marsahi martangiang baru lului ubat bere kita na di episteli jo situa martangiang baru dibain ubat na kan ido nuain unang itu ribain ubat baru martangiang urutan nai rikok do tongi rupane. Jadi ikon ido malum do sahita molonunga martangiang ido ubat na parjulu. Jadi hiado di sadetiki ro sadadanak madapot to paditana di sekolah minggu tak pola pinabua rupane marga ahai jala di dia Roma inno sekolah mingguon didok matu paditane padita mau nggak berdoa ke rumahku ada yang sakitin dak pola di suku padita rupane ise namar sahiton bala sekolah minggu na mangidoon bapitor olo inna paditai lau mana sida tujabuni danakon lumayan do rupani dauna idelani masongoni duksa di jabiro ma paditai di suku ma dia do anakku namar sahitin di patudo danakima namar sahiti itu amang pendetain ibu to hamudo namar sahiti ise huting tok maulu ni padite aga yo pungai kari jude dan aku nang huting na rumar sahid ko dijoi ba martangiang en narohan alenak pesongoni martangiang mau ayo kita berdoa inna padite atik pesongon na kesal rohana itor didok padite marupani ditangiang nai ya kucing kalau kau mau hidup hiduplah kalau kau mau mati matilah amin hola didok songoni laciruan tidak ada lagi. Idok mau lihat itu padite pe mulak ma. Ya udah, mulak ma. Dang liling 2 minggu malum. Rupane sahik ni huting ni dak dan aku. Ala ni las ni rohani dak dan lagi. Na malumi sahik ni huting nai lamai bana tu jauh ni padite. Ida potom mamuse. Rencana ni bana madok mau lihat ala nunga malum. Saat dijawi iberengi bana mabuti paditai bah namar sahid dua rotok padita namion narohana sakit ya bapak pendeta inna dana sekolah minggu ya mangaku sakit inna paditai marupani mangalusi danaki sebenarnya aku mau mengucapkan terima kasih kucingku sudah sembuh nebana dirajumi bana tang yang dipaditai do pamalupot alai dengan polosna Roma danaki mengido tu paditai. Pak Pendeta, mau nggak aku berdoa buat Pak Pendeta biar sembuhin? Ya nggak apa-apa, inna paditai rupani. Roma danaki itangnya aku mah. Ya pendeta kami, kalau kau mau hidup hiduplah, kalau kau mau mati matilah. Amin. Ini ban mula danaki. Tok muse uluni paditai mabigi yang ni danaki. Dang binoto rupani cerita selanjutnya manang na malum do sahit ni paditai manang laus lo asau do dang binoto. Na pasti dangau na tinang yakon nai. Hamo kadongan sahapor seaon na patuluhon marhite tang yang ido hita curhat tu Tuhane. Daida do dibaga satrupukon si Nehemia dung di boto di pabua akang ginai dongan nai nasongoni rupane marparniahapan marpardangolan bangsoi natiba di Jerusalemi jala kehancuran di Jerusalemi ba marsak de bana tangis de bana hacitie dorohana akhirna duksongoni curhat mai bana tu debata di pabua masudi bahkan di bagasan curahan hati ni ibanai
jujur di bana na merdosa ibana. Merdosa dohot aka dongan nai. Merdosa dohot keluargana ningom ma. Diakui bana asima roham Tuhan ne bana. Jadi hita pe songonido molo adong akana masa di bagasan nguluta hupikir ikut tutuhani do hita curhat. Mencurahkan hati kita pabua husudina masa di ngulutau. Unak tujol mata pabua-bua. Ayang gojol maun olan naman lesek-lesek do no mabigi alu-alutai ida lai songono na daga amang ulutahe holani do honon ni anggo tu hatai dakolan naman lesek kate ditangi hoddo anggu hanggutai ditangi hoddo alu-alutai dibegido curahan hati tai. Jadi mulu adong akana masa tai hutoma songo sinehemia orupane mangalualui bana tutuhani pos dorohaku nai bana pos dorohaku tangi honommu do tangi aku doho tangi yang ni bangsoon. Dia yakin betul Tuhan mendengar doanya. Tangi yang ido muse napa pos rohata mangadupi akana masa di nguluon. Jadi ikubui do tahilala dung martangia kita gabe lampos rohata ate. Kon lampos rohata lam tugu rohata. Jadi hadu di dok sahalak ahli beda di New York songonon di dalam operasi dua ternyata dapat mengurangi ketegangan-ketegangan otot. Ia menurunkan tekanan darah dan mengurangi bahaya serangan jantung. Yaitu bahaya-bahaya yang sering timbul kalau operasi itu dihadapi dengan rasa tegang dan takut. Dengan dua, pasien menjadi tenang dan operasinya berjalan dengan lancar. Demikian juga proses penyembuhan setelah operasi. Jadi ido bin nasai dijou aka nalau operasi IHP martangiang. Jadi sada sugesti, dakola sugesti ba ngatarok nakidigi ubat dui. Dung martangiang gabe tenang ibana menghadapi operasi ih. Jadi ima hasil penelitian rupane gabe mengurangi aka ketegangan-ketegangan otot, menurunkan tekanan darah, mengurangi bahaya serangan jantung. HP penelitian di Tapanuli do toba molo disuruh martangiang gabe lam soberatura do detak jantung nai rupani. Gabe jantung do bana. Gabe tang binoto olo topu-topu buti tang beratura be. Ini terbalik do. Habak kamang dohot tamuinang ima jon waing nabui taida sian turpukon jalabudo pe musei tapa heba-heba alai sada na pasti didok nuaing tuhita ditangi hode batado tangi yang nina posona. Tuhan mendengar seruan hambanya. Mungkin hita do naso berseru, hita dora naso pasahaton aka narikot si pasahatotai. Lapatan na dangadong tangiang na sia-sia, dangadong tangiang naso ditangihon tuhatai. Soal hasil narupani ba tuhatta doate na manut tuhodak kita. Atong sailam tagugui ma na martangiang itu Tuhan asa taruli hita diaka pasu-pasu diaka nata hirim di bagasan nguluta. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam no hubigi hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami parbuina dengkan parbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.